Indigenous rokno mwthangwi narwk mankhe se hayungno komornani yakni mwthangwi narwk mannai. Wngya khe kotor thwi bwlango kwlainai hayungni bororok. Phasalo World Indigenous Day pandao kok sanani thangwi abo haino kok saka Congress ni MLA Sudip Rai Barman. একটু সাইডে, একটু আপনি একটু ঢুকেন ভিতরের দিকে, দাদা, ফুলটা একটু ধরেন। Mwtai, mwtai hindi, mwtai, mwtai hindi, hindi, mwtai. Phasalo State Congress Adibasi Cell ni luaijimung bai Muktodara Hall nogo palaijakha Indigenous Day panda. Aboni yagulo pandao kok sanani thangwi Congress MLA Sudip Rai Barman sakha, Indigenous rokno mwthangwi narwk mankhe se hayungno komornani yakni mwthangwi narwk mannai. Wngya khe kotor thwi bwlango kwlainai hayungni bororok. Aboni logino teibo sakha sak sakni amani kokno swkangwi twlangnani nangnai hwnwi. Thwngkwrwngni naikolnaini bisingtwi dal bidal slogan rwjakmani Kokborok kokno Eighth Schedule khlainani nangnai hwnwi. Phiyaba tabuk sak phano Kokborok kokni Roman script phano swnamjakya kho hwnwi. A salo MLA Sudip Rai Barman haste haphangni thanio sanlaimung tisakha. Dakti dakti no Kokborok kokno Roman script rwjaknani bagwi. International World Indigenous Day. Tini ni o salo sudu chini o Tripura haste ni ya. Hayung kotorni jotto indigenous rok, chwng hai jara Tiprasa rok kwmajak. A kwmajak borok no tei sisarwi tubunani, mwthangwi tubunani bagwi tini 1982 o UNO kaisa organization bai chengsajakha. Obo tini theke 2024 bisi o 9 August chwng oro Agartala ni Muktodara hwnwi kaisa hall o chwng khai tongo. Abo sara Tripura ni jotto jaga ni Tiprasa rokno chwng ringkha. Ebong o kwmajak Tiprasa rok jate kwmaya wngthun, aboni bagwi chwng borokno kaisa somborthona rwkha, risa tei khum rwgwi chwng kisu rimaya phano borokno muitu narwgwi chwng kaisa rwkha. Chini Tiprasa rok o ha o tongo, Tiprasa rok kwmai tong hai se. O hani nokphang wngkha Tiprasa rok. Phiyaba Tiprasa rok kwrwk kwrwk kwmai tongkha. Oro bahai khe kwmai tongkha, abo chwng nwng jotono sai mano. Tini ang kwcharna muchungo, o Tiprasa rokno, Tiprasa bai Tiprasa walaiyagwi, bulaiyagwi, jotono kok thansa khaiwi, kok baksa khaiwi, yapri baksa khaiwi, chwng chini Tiprasani kaham nainani bagwi ang jotto o hani bwsarokno kobokna muchungo. Tamoni hwnkhe, chwng bai chwng walai, chwng bai chwng bulai tongwi, chini phatar hani borok rok phainai rok, jeibabe oro bangwi tongo. Ebong tabuk Bangladesh o jeibabe borok hamnani nai tongo, abo belai kirima singsa. A kirima singsa hoito chwng lukurok glak, chini next generation, chini bwsa bwtwi busuk rok ni jorao hwnkhe tamo wngnai, abo ang nwng tei sai man glak. Tabuk chwng siniya, aboni bagwi ang o kokno sana muchungo je aborokno kasulaina bagwi chwng joto thansa wngna dorkar. Abo Tiprasani bising khub discipline wngwi kaisa bai kaisa tei kaisa borom rwlaimani bisingtwi chwng thansa khai samung khai mankha, khaino chwng Tiprasarok kwthang tongwi mannai, aini abo jotono hambai. A salni pando MLA Sudip Rai Barmano karibo manjakha State Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha, MLA Gopal Chandra Roy, kwcham MLA Diba Chandra Rangkholno khobwi State Congress Adibasi Cell ni tei kubun adongrok. Rajakhor Agulni simi Omitni kokthum, Chini Khorang.